Setelah hampir 20 tahun, akhirnya Unit Pelaksanaan Teknis Poliklinik Hewan wan Kebun Binatang Mini akhirnya berhasil mengembangkan buaya menjadi puluhan ikung. Namun kehadiran puluhan anak buaya di kolam binatang predator ini langsung dievakuasi lantaran takut dimangsa sang jantan atau merayap keluar dari kandang. Setelah hampir 20 tahun, akhirnya Unit Pelaksana Teknis Poliklinik Hewan wan Kebun Binatang Mini Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin akhirnya berhasil mengembangkan buaya menjadi puluhan ikung. Namun kehadiran puluhan anak buaya di kolam binatang predator ini langsung dievakuasi lantaran takut dimangsa sang jantan atau merayap keluar dari kandang. Dikarenakan bagian samping kandang terbuat dari kayu ulin nang kemungkinan sudah ada nang sedikit terbuka, nang sungainya terakses langsung dengan pemukiman warga di sekitar Taman Satwa Jalan Jahari Saleh, Sungai Jingah, Banjarmasin Utara. Jenis anunya apa? Hah? Laki bininya kelihatan lah, Pak? Laki bininya kayaknya Belum lah? Belum kelihatan. Ini uminya. Apa? Apa? Kepala UPTD Poliklinik Hewan wan Kebun Binatang Mini Banjarmasin, Muiz Ridayat, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Sabtu 12 Januari 2019 memadahkan, kadalah mudah mengevakuasi 17 ikung anak buaya ini. Sebelumnya harus main kucing-kucingan dulu dengan induk buaya betina nang terlihat ganas wan siap menyambar siapapun sebagai bentuk perlindungan terhadap hintalunya, sehingga harus dilakukan pengalihan agar konsentrasi induk buaya ini terpecah untuk mempermudah mengambil anaknya nang sebagian sudah berada di kolam. Muiz Ridayat memperkirakan masih ada sekitar 30 hingga 40 hintalu nang belum menetas. Pihaknya pun terus mengawasi wan melakukan evakuasi pada anak buaya nang sudah berada di kolam. Kehadiran anak buaya ini, ujar Muiz Ridayat, sudah pihaknya koordinasikan dengan Balai Konservasi Sumber Daya Alam atau BKSDA Kalimantan Selatan di Banjarbaru karena kewenangan BKSDA untuk menempatkannya. Namun pihaknya pun jua berharap BKSDA bisa memberikan kepercayaan kepada Taman Satwa untuk melakukan penangkaran wan pemeliharaan anak buaya tersebut. Ketahuan dua atau tiga. Setelah itu kita langsung spontan, secara gerakan spontan langsung model mau kita amankan. Lalu ada satu atau dua kita evakuasi. Setelah itu ada lagi kita evakuasi lagi untuk penyelamatan dia. Karena ini baru satu-satunya secara alami dia bisa netas. Jumlahnya berapa, Pak? Jumlahnya sementara ini yang telah bisa kita evakuasi itu 17. Jadi yang kita perkirakan itu yang di sana itu masih antara 30 atau 40 telur. Yang belum menetas ya? Yang belum menetas. Iya, mudah-mudahan aja dia memang mau. Makanya ini upaya kita untuk penyelamatan dia. Setelah di sini mau dipindahkan ke mana rencana, Pak? Kita nggak tahu. Yang nyata kita sudah langsung lapor ke pihak yang berwenang, yaitu BKSDA di Banjarbaru. Kita sudah ber-WA-WA-an. Insya Allah pihak BKSDA Senin mau meninjau langsung ke sini. Taman Satwa Banjarmasin ini sebelumnya pernah melakukan penangkaran hintalu buaya ini melalui mesin tetas otomatis, namun kada menghasilkan buaya seikung pun. Namun pada awal tahun 2019 barulah ditemukan beberapa anak buaya nang menetas secara alami.